Ирхи хӑна. Туссем аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Людмила Семенова, Чӑваш наци радиовӗн шеф-редакторӗ. Тепӗр хутчен ирхи салам. Ирхи салам пурне те. Малаллах калаҫатпӑр, малаллах тӗплӗнрех пӗлетпӗр наци радиовӗ пирки. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, ӗнер наци радиовӗ хӑйӗн саккӑрмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Иккӗмӗш класа кайрӗ апла пулсассӑн. Вот каласа пар-ха, Люда, мӗнле кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ Чӑваш наци радиовӗн эфирӗнче? Чӑваш наци радиовӗ ҫав тери хӑйне евӗрлӗ радиостанци вӑл. Ҫапах та хӑйӗн эфирӗнче пур енлӗ радиопродукцине те кӑларса пырать. Вӑл пӗртен-пӗр радиостанци ҫавӑн пек мелпе ӗҫлекенни те теме пулать. Кӑларӑмсем ҫав тери нумай, вӗсем ҫитмӗле яхӑн. Уйӑхсерен, эрнесерен ҫӗнӗ тӗрлӗ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. 70 проценчӗ вӗсен, паллах, чӑвашла. Эпир пур темӑна та ҫӗклеме тӑрӑшатпӑр. Вӑл политика та, социаллӑ темӑсем, ял хуҫалӑх пирки, литература, культура, ача-пӑча кӑларӑмӗсем, хыпарсем, паллах, кашни сехетре. Пур енлӗн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Камсем тӑрӑшаҫҫӗ-ха хӑвӑн ӗҫтешӳсем пирки те? Кама палӑртса хӑварма пултаратӑн? Чӑнах та манӑн ӗҫтешсем ҫав тери пултаруллӑ. Пӗр-икӗ ят калама вӑл чӑнах тӗрӗс мар пулать пуль. Кашни хӑйне май Никама та каламастӑп те. Никам ятне те. Хӑйсен ӗҫне кӑна мар вӗсем твор юрлас енӗпе те, ташлас енӗпе те питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Мухтанатӑп вӗсемпе. Пуринпе те? Пуринпе те. Ну, юрать. Ӗҫтешсемпе мухтанмалли, мухтанни лайӑх. Чӑваш наци Вӗсем вара санпа мухтанаҫҫӗ. Хӑйсенчен ма ыйтмастӑр-ха, ма манран ыйтатӑр? Эпир пӗлетпӗр, паллах, мухтанаҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗ вара мӗнпе мухтанма пултарать? Паллах, хӑйӗн ӗҫченӗсемпе тата. Хамӑр ӗҫченсемпе мухтанатпӑр эпир. Чӑнах та, тӗрлӗ наградӑсемпе, хисеп хучӗсемпе, тав ҫырӑвӗсемпе мар, кулленхи ӗҫпе мухтанатпӑр эпир. Кашни кун пӗр пек ӗҫе тунӑ май ӗнтӗ шутласа та илместӗн, мӗн тери пӗлтерӗшлӗ ӗҫ вӑл, халӑха пырса тивекен, халӑх ыйтакан ӗҫ вӑл. Халӑхшӑн тӑрӑшатпӑр, вӗсем пире тав сӑмахӗ каласан, ҫавӑн пек пысӑк ҫӗнтерӳсем пулсан тин шухӑшласа илетпӗр, чӑнах та кирлӗ ӗҫе туса пыратпӑр кунсерен тесе. Чӑн та ҫапла, вот питӗ лайӑх шухӑша палӑртса хӑвартӑн ӗнтӗ эсӗ. Тав ҫырӑвӗшӗн, медальсемшӗн ӗҫлеместпӗр тесе. Ҫӗнӗ, апла пулсассӑн аталанатӑр эсир, ҫӗнӗ кӑларӑмсем яланах кулленех йӗркелетӗр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, хыпарсемпе актуаллӑ чухнех паллаштарма ӗлкӗретӗр. Кая юлса мар, вӑхӑтра ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Сирӗн ҫӑмӑл мар ӗҫре. Пысӑк тав сире те. Люда, шӑпах сан ӗҫ пирки калаҫас килет. Эсӗ вара хӑҫан Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ? Эпӗ Чӑваш наци радиовӗнче виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Нумай мар ӗнтӗ. Анчах та хам туйса илнипе ҫур ӗмӗр иртнӗ пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесен кунсерен ҫав тери нумай пулӑм пулса иртет, ӗҫ вӗресе тӑрать, питӗ хӑвӑрт вӑхӑт иртсех пырать. Ҫак вӑхӑтра чӑнах та питӗ нумай улшӑну пулса иртрӗ. Эпӗ кунта Чӑваш патшалӑх педагогика университетне историпе филологи факультетне пӗтерсен килтӗм, вырӑс вырӑс филологине пӗтертӗм. Ҫавӑнпа та кунта эпӗ вырӑс чӗлхипе ҫыратӑп, вырӑсла калаҫатӑп эфирта. Хыпарсемпе ӗнтӗ ытларах ӗҫлетӗп, мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн кашни сехетрех тухса пыраҫҫӗ. Питӗ хӑвӑрт та яваплӑха туйса ӗҫлемелле, чӑнах та вӑл питӗ яваплӑ ӗҫ. Тата ытти редакторсемпе те кашни хӑйӗн темӑпа ӗҫлекенсемпе кунсеренех ӗҫе йӗркелесе тӑратпӑр, кам ӑҫта каяссине, мӗнле темӑпа ӗҫлессине палӑртатпӑр. Тачӑ ҫыхӑнура апла пулсассӑн эсир яланах питӗ вӑйлӑ, питӗ интереслӗ тӗрӗссипе каласассӑн наци радиовӗ пирки калаҫма пуҫласассӑн чун савӑнать. Чӗре тапать. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать. Чӗре калаҫать, чӑнах та. Сирӗн девиз та пур вӗт-ха. Ҫапла, пирӗн девиз. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать. Ҫав тери тӗрӗс палӑртнӑ девиз. Сакӑр ҫул хушшинче наци радиовӗ тӗрлӗ йӑла-йӗрке те ҫирӗплетрӗ ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, районсем тӑрӑх ҫӳрени. Вот ҫакӑн пирки те каласа пар-ха, Люда тархасшӑн. Кашни районтах ӗнтӗ эпир радио кунне паллӑ тӑвас шухӑшлӑ пултӑмӑр. Халь пӗлтӗртен пуҫласа ӗнтӗ ҫитсе куртӑмӑр таҫта та. Халь ҫанталӑк ӑшӑтсах каймарӗ-ха. Вот Елчӗке тухса каясшӑнччӗ ҫак вӑйлӑ юр ҫурӗ те ҫула тухма тухмастпӑр пуль терӗмӗр. Тен, хӑрушла авари те пулма пултарать. Ҫавӑнпа та халь ӑшӑ кунсем ҫитсен малалла районсене тухатпӑр, хамӑрпа паллаштаратпӑр, хамӑр ҫынсемпе паллаштаратпӑр. Ҫапла чӑн та ку питӗ лайӑх шухӑш. Мӗншӗн тесен сирӗн сассине илтеҫҫӗ, анчах та сӑнсене курмаҫҫӗ. Ырӑ йӑла ку чӑн та. Малалла та сире ӑнӑҫу кӑна сунатпӑр эпир, Васьӑпа. Ӑнӑҫу, юрату. Ҫӗнӗ кӑларӑмсем сирӗн ҫуралсах пыччӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр наци радиовне сире, наци радио радиовӗнче вӑй хуракансене. Тавтапуҫ. Люда, тепӗр хутчен каласа хӑвар-ха, вот наци радионе мӗнле мелсемпе итлеме пулать-ха? Наци радиовине, паллах, районсенче 105 хумсем ҫинче итлеме пулать радиоприемниксемпе. Тата спутник урлӑ 36-мӗш кнопка тетпӗр ӗнтӗ спутник урлӑ итлеме пулать. Тата НТРК 21 пӑнчӑру сайтра тӗнчипех итлеме пулать. Вот ҫапла туссем. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсемпе радио итлекенсем те, паллах, наци радионе итлеме пултараҫҫӗ, вӗсем те итлесе киленеҫҫӗ. Вот э, тата мӗн ыйтса пӗлес килет, сирӗн ҫакӑн пек телевидение тухас шухӑшсем пур-и? Сирӗн пӗр-пӗр кӑларӑма кӑтартас килет. Валентина Громова тӗслӗхрен мӑшӑр ҫунат кӑларӑма кӑларса пырать-ҫке, ҫавӑн пек, тен, ытти кӑларӑмсене эсир ҫакӑн пекех мелпе кӑтартасшӑн, халӑх патне ҫитересшӗн? Халь ҫак ӗҫе пуҫарса ятӑмӑр-ха ӗнтӗ. Икӗ ҫӗрте те, телевиденинче те, радиора та пӗр тӗрлӗ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пирки, паллах, шутлатпӑр эпир. Ҫапах та ҫӗнӗлӗхе кӗртме малтан нумай шухӑшламалла. Радио хӑй жанрне ҫухатас мар тесен ӑна та радиора кӑна тухса пымалла пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та халь малашнехи утӑмсем пирки ӗнтӗ паянах мар, тен, ыран калаҫӑпӑр. Ҫапла, ну мӗнех, тавтапуҫ сана, Людмила, ир-ирех пирӗн пата ҫакӑн пек хӑнана килнӗшӗн, пире тӗплӗнрех паллаштарнӑшӑн, пире кӑна мар, пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене те, Чӑваш наци радиовӗпе. Пысӑк тав. Тавтапуҫ сире чӗннӗшӗн. Ӑнӑҫу. Ырӑ ир пултӑр.